sonio mwy amdan llwyddon lleol, achos mae hwnna'n rhywbeth sy'n helpu lot o busnesau newydd, ydy. Ia, mae'n ffantastig. Basically, mae just yn sgîm lle mae just yn annog bobl i trio neu rhywbeth yn ardal ni. Lle gorau teimlo fatha bod ni'n gorau mynd i ardaloedd i ffwrdd, fatha nes i sôn am Manchester Liverpool, lle mae yna perception bod yna cyfleoedd yn fanna, dos o ddim yn ardal yma. So basically, maen nhw wedi rhoi platform iddo fi helpu fi'n ariannol a wedyn yn ymwedig social media sut i fatha a dysgu ni lot, so oedden ni yna. So yna fi a 14 arall di creu, efo syniad. So, lot o'n ni heb di creu cwmni ar y pwynt yma. A maen nhw jyst i helpu ni creu y brand yn wedig a mae'n reid y platform i ni gallu llwyddo yn lleol. Na, wedi bod yn ideal, chwarae teg nhw. O, clas. Mae social media sy'n chdi a felly, ti'n neud lot ar hwnna ar y funud, o'r y pandemic a felly, sut mae hynna di helpu chdi, yr pethau fel sgiliau social media ti di dysgu gan i chwyddo i lleol, sut mae hwnna di helpu i chdi cadw yn fyw yn ystod y pandemic? O, masif. Nath nhw, so da ni wedi gael fatha sesiynau bob gan wsos, a mae un sesiwn wedi canolbwyntio bron iawn, dwi'n meddwl, ar social media, nath o really helpu fi, cos heb fi ddach social media a ddach beth sy'n mynd ymlaen, so ni heb di gallu neud byd rhad dwytha. Pam nes i neud y trial run, so basically oedd pawb yn contact o, so oedden nhw eisiau smoothies, so oedden nhw'n contact fi drwy Instagram neu Facebook, a wedyn oedd yn gallu managio sut mae'r brand yn edrych hefyd ar Instagram, sut be i ddeud, be i reid yn bio, a felly maen nhw rili di arwain i'n ffordd da yn hwnna.